Furðudýr vikunnar er Rísa smokkfiskur. Þeir geta verið yfir 20 metrar að lengd, eru með Rísa stór augu, raun stæðstu augu sem fyrirfinnast í dýraríkinu, alltaf 40 cm í þvermál, lifa á miklu dýpi og við vitum ekkert allt of mikið þá. Þeir við höfum aldrei náð þeim lifandi sem dæmi. Stundum kallaði Rísa kolkrabbar en eru í raun smokkfiskar. Við erum alls ekki kolkrabbar, því að þeir eru með 10 arma en kolkrabbar eru með 8. Tveir armana eru lengri en hinir, en þeir éta alls konar fiska og eru aðalega veiddir af búrkvölum. Búrkvölir elska að éta þessa Rísa smokkfiska.